Um, pero medyo makapaniday apo bumbuta talaga nga di nang meeting at dilawas na kunak kanyada aging bakay kidigiti langis yun kuna dagang problema bumbo apo bumbo yung natin lang service pamilya ko na dahil iso nga sa to siya apo bumbo talaga nga maladingitan damot ti kasto nga mapaspasaram nga agtaltalon ta te kunakon rigat lat adda kadigiti daddo mga padating agtaltalon iso nga kunada no kastoy lat tangang umato produkto nga petrolyo akat baka medyo talaga nga ibasbasit miti tumalon kadigiti talunan mi kunada apo. Okay, sir. Sir Danver, malaksid ka rin iti kakadwa tayo nga mangkisay, iti talunan da. How about, karig iti kakadwa tayo nga nagsardeng pay lang nga agtalo na da kadi kakasay nga nadamdamag tayon nga kakadwa tayo nga nagsardeng nga puta ananginan ti presyo ti crudo, Sir Danver? So far apo bumbo amot pe kasi nga inahinda kanyak tilang inahinda nga talaga ibagada nga ibasbasit mit tumalon ta narigat ti kasting mapaspasaran tayo kung nada bumbo ta ti pa inahinda dadto makat awam mo't stable nga presyo ti produkto tayo nakabutang baka deti pangina na kasanto nakababa produkto tayo di adad nga maniltog tayong kung nada bumbo. Okay, sir. Sir, nadakamat mo di na panalawas nga dami at dagiti ipapaay nga tulong nga dagiti itibiyang ti national government kun iti local government unit. Kada to'y nga gundaway sir adda ka di manen iris sa bali abansada nga subsidiya nga naawat tayo, Sir Danver? So far apo bumbo awan pa yung ipag-amok kat asla dan tuman itaddan apo bumbo iti local government unit of Dingras nga idadalungan ti naayat nga Mayora ni the Honorable Mayor Jumel Ernest Tisagid Gosi apo bumbo. Mano dati sir nga subsidiya nga ipaayda kada tayo? Awan pa amok nga quantity na wano kuha na apo bumbo ta ng pag-amok adi being the si President of Dingras kasla de bunong daman kay dito yung bago main crop kami apo bumbo. Okay. So, ano dati sir nga klase ti tulong ay dati kadi kapada karag iti do mga iling nga fuel subsidy sir wenno sa bali nga klase iti financial assistance sir? Fuel subsidy apo bumbo kan DJ fertilizer apo bumbo ti amok may bunong da. Okay sir. Sir no kadagiti naglabas nga imawat tayo ti fuel subsidy mano dagiti naawat tayo iti kalabes? Hangag pa pa da apo bumbo deti makaawat ti pang may sa galon kung kaya damod deti gudwa na lang kasi apo bumbo ti maawat da. Depende di area apo bumbo nga isaksakadam. Mga 2 to 3 days apo bumbo no stable di pa nagpadanom mo kadigiti agpadpadanom mo so far iti ayan mi nga minapo bumbo kat irrigated kami iso nga man mano digiti makaawat ti fuel subsidy apo bumbo. Okay so ngam ta sir nga gundaway nadakamat mo pay dinapan nga lawas ngunit din nakaudyan nga panak inumak kaniyam nga tipmes sa kadagiti problema ada dagiti gas station nga handa nga kayat nga aglako kadagiti naka container wano dagiti nakagalon. Sir Danver, ikat isumet ti mesa kadagiti nagbaling nga problema iti mesa konsehal dito ilawag. So din no nga in message na iti Department of Energy ket adameten iti panang ipalubusnan nga aglakudan kadagiti kumbaga galon nga petrolyo. How about dita Dingras sir? At mabalinan may ipalubusan iti panaggatang nga nakagalon sa? May palubos apo bumbo di lang siguro panag all price hike na nga imuna kasi ginasdanda nga talaga digiti ited ta kadigiti galon-galonen ta siguro yun una anda digiti motorista at digiti nga min galon-galon di nga nakita ka po bumbo talaga nga may sa elf DJ mo pa na isa kada tamo nagmina iso nga ginasdanda siguro tati kayat damot sa pasap nga makaalat kam amin nga motorista digiti padak nga dalugan na nga maikanti nababapay lang nga presyo ako bumbo. Noon iti met palawag iti konsehal ket maipalubos
nga nakagalon iti pangikabilan da basta laket di haan nga subsubra iti kasapulan da, Sir Danver. Sir Danver, iti agdama, dita ili ti dingras, no kitkitain yun, no da kay mismo iti mga assessor. Kasi segon iti national government, dati panagnato ti presyo ti produkto a petrolyo, mabalin nga agingga ti bulan ti Mayo. When worse, agingga ti bulan ti Setyembre. Sir Danver, kat kareti nga duwa nga lawas, more than 40 pesos en. Iti na inayonan, iti presyo pa lang ti diesel, and then ti gasolina, more than 30 pesos sa iti na inayonan, iti kada litro. So anat makikita yo nga epekto na daytoy ka iti sektor iti agrikultura, Sir Danver. Nakaladladingit nga talaga nga mangagdigit nga panag nga to ti gasolina apo bumbuta ti number 1 nga matamaan dita nga may isang makitkitak dakam nga agtaltalon ta kayat miman kun saan nga kuha uray kasunod ayat mi nga agtalo na po bono once nga deti panaggat nga to ti produkto ta petrolyo ket umuna awan stable nga presyo mi ti produkto mi maikadwa sigurado nga ngumina met ti produkto mi nga fertilizer nga income ipakpak kadigiti anime nga mulmula mi nga income anien tati puon kun gapuna petroleum based met nga panagaramid dat kadigita apo bombo ket siguro ti panaggaamok pay ket ti presyo nga nadamag ko di kalman apo bombo ket distributors price pay lang ket 270 po nat ti may isang sakong fertilizer na bumbo so kung kunak kung computer no 27 kunam ag plus sa 7% or 5% to dete distributor so tiket nga sa una bubumbon ton baka umabot to nga surok nga 3,000 ti may isang sako ti fertilizer siguro apo bumbo kaadwan na siguro kat talaga nga haanda nga talunan dagiti produkto data kaya't mimangken sa angkat awamet assurance me nga magatang to ti produkto me iti maiyan natop nga presyo kaya't minto taawan met te kunata yung nga floor price nga paay kadakam nga agtaltalon apo bombo santo pay lang dete kunamon agipaed at subsidiya ay ket baka mangdaddan to ti alagyaman kami met ti papaiti gobyerno nga tulong kada ka magtaltalon te kunakon 6,000 to lang ta iteda bumumbukot duwa nga sakon to lang nung kasbilang 6,000 ngumdongor nababanto na bubombo di kad awan tun kasano nga rod kasano kampay nga agtaltalon di jay ti nakabutbuteng nga mapasamak tatta aglalukot na imbaga minggat December baka umabot 110 or 120 diesel ay kasanon tungod siyempre sumursurot to met DJ pagpalabor mi apo bumbungang umina at kaya tungod te umayagubara dete tao nungans nga laborer tayo nungans nga nababat pang pasweldom no 500 man ket nakanginginat diesel kadakwa iso nga te kuna bubumbu yan milat nga agtaltalon to siguro manente ay nga kunada apo bumbu Wana sir, no, dati mes sa gasoline station, ng income binisita tatay, kat diesel, 106 pesos yan. Iti kada litro, do apela nga lawas neta, nga implementasyon, ti panagnato ti produkto a petrolyo. Sir, nagtultuloy detoy, ada ka diti posibilidad, nga guyuden namot nga ngumato ti presyo, dagiti apitan tayo nga agricultural products, Sir Denver. Di jengor te konaktate apo bombo nga awan assurance na ti presyo mo produkto mi nga agtaltalo isot nakabuteng tata apo bombo no kumaadda assurance mi nga nangato ti produkto mi nga maapit kadeti panagmumulaan ti main crop ko namin nga deti next cropping nga apo bombo ta third crop mi tatte ti third crop mi mi ket tabako maisken palay so by next cropping main crop mi tattaba apo bombo ti big question mark nukas bilang man agmula kami tatanga cropping ket adda nga ta maipaay damet ti gobyerno nga dete assurance mi nga napintas met ti presyo tapnon iti kasta income agmula di jeti question mark ta bumbo iso nga kanyak ket
deti kalawa ti taltalunok nga 32 hectares sa pubumbukot baka tilang talunok kung 5 hektarya pang kanyak lang, pang taok lang. So tinakalad na dingit tatang kakaasi dagiti kabsat tayo nga agtaltalon Sir Danver dapat yan dagiti nakasasalita tayo nga handang agtalonen tapnon adati kumbaga mailako da no diket para laingan ti kanendan nga sa nga pamilyaan Sir Danver ngam tatang agundaway awamet dagiti daduma nga addang tayo nga aramiden tayo tapnon agpanawagan iti gobyerno Sir Danver, iti LGU, wano iti gobyerno provincial, iti Ilocos Norte, tapnon iyasideg, dagitoy nga arungaing tayo, Sir Danver. Apo Bombo, being the risk coordinator of Region 1 at the meeting me to Nibigat Province, pick up Provincial Agricultural and Fisheries Council, agmi-meeting kam aming nga opisyalis no bigat Apo Bombo, kat isaktot mangidano ng may isang arungaing ti agtaltalon ta kahit kung tumot nga ibaga iti being the rice coordinator of Region 1 ibagak to nga dapat at maiyatnag kideto nga main crop ure kideto lang Apo bumutawon ito ita maiyatnag di floor price nga paggatang ti paga ay irik tapnon iti kasta amin nga manalon maamuan na ket maresolusyonan maipasa iti kongreso tingato Apo Bombo national ket maidanon kanya da tapnon iti kasta maikang kam ti assurance nga agtaltalon nga ti pagay kidetoy main crop nga magatang ket adda kastoy nga gatad nga paggatang ni middleman paggatang ni NFA Apo Bombo unohaan kwame nga i-resolution nga ni dapat ni NFA Apo Bombo haang buffer stock lang tigatangan na kidetoy main crop ten second crop no dikit di unlimited stock tapnon iti kasta makatulong at talaga ni NFA kadigiti padami nga agtaltalon nga local farmers ti intero nga pagilyan nga Pilipinas Apo Bombo. When sir, agyaman kami dati kasi nga kalikagom yo talagang importante pa-check nga importante nga mairiing ken adda iti tumakder nga boses dagiti mannalon tapno ni kasakit maidanon daytoy iti gobyerno. Sir, nakunam nga kalikagom yung adda iti maikedeng nga floor price. No, daka iti masulod sir, mano ti rumbeng kuma nga maikedeng nga presyo iti iriksa. No dito nga kangina ti magatgatang tata Apo Bombo akat DJ fertilizer kat nasurok 3,000 kunamdatan so more or less ti magastum ti mesa nga hektaryan ton baka umabot ti nga ni 100,000 Apo Bombo. So kahit na nga sa 100,000 ti magastum indi mesa hektarya dapat ti maiit nagsiguro mat nga presyo nga paggatang ti gobyerno ure 32 pesos Apo Bombo. Okay sir. Sir, ngam base ka dagiti kakadwa tayo, no adaman dagiti agtaltalon ti maysa nga hektarya nako na more than 100,000 iti magastuda. Tatanga agdama, manunok ka ti kasla estimated tayo. Fertilizer. Ano sir? Pakiulit. Kadeti siguro doon Apo Bombo ta isut nga kunak nga 32 ta kayat mimangken saan nga talaga adda abiso kanyak nga nangagkon ken DTP supplier ko ti abonon Apo Bombo kat na kinayat ng ted kanyak ti old price awan is kunanalatan Apo Bombo iso nga paggaamok nga talaga nga ngumato ket di jepe lang distributor price nga kunak nga fertilizer Apo Bombo kat 27 na yun distributor price di Apo Bombo. Okay sir. Ngam no haang nga mapatgan dito yung akid daw tayo sir. Talaga nga dakkel nga pukaw dagiti agtalon. Aywan Apo Bombo ate ko nakord nga awan assurance mi agsugal kami manan Apo Bombo kat kas kumat kadigit hangkam amin nga farmers ti intero nga pagbilin nga Pilipinas agpapadat estado panagbiag. At mauawat da Apo Bombo ngum kurang gidje subsidiya nga mauawat da ti kayat na nga sa umutang danto kan ni middleman wano sinuman tayo na sa ati panagpuspuso na taltalon nga mang pautang to kanya da ngem adangem na Apo Bombo manuntot anak na no 3% kunam di nakatakdak nga mainayo na Apo Bombo. Talagang
Narigat, iti panagtalonan hanga kas na kadagiti da do mga pagilian Sir Danver nga dagiti farmers ti babaknang nga kunam ngem ti Pilipinas. Dagiti manalon met iti maibilang nga marigrigat. But anyway sir, tatagon daw ado dagiti manalon nga agbibuyag dengdengeg kadata. Makita nga kunada nga talagang agite tedamot ti sentimientuda. So ano dagiti mensahe tayo Sir Danver kadagiti manalon ken kastamet ti gobyerno? Go ahead. Kadigitay padak nga agtaltalon iro nga ing tayo ti boses tayo kadigitay agumbitay kadigitay mamayor ti kada ili tayo kang rona na kadigitay padak nga mapsi ta ibagayo nga dapat mangideng dati floor price nga kadatay nga manalong ti deti Minecraft tapnon iti kasta ada assurance tayo nga agmula ta kideti kangina ti produkto tay tatta kangina ti ay usaron tayo nga agtaltalon ti kangina na haan nga maiyan natop digiti presyo nga paggatang dantuman ng katkaasi tayo iso nga ibaga tayo iti mayor tayo ken kang runaan na kadigiti presidente iyaro nga ing tayo ti dapat nga maikedeng nga panaggatang da iti produkto tayo nga agtaltalon tapnon iti kasta agpapada ti amin nga ragsak ken buyogan tayo met amin ti agkararag apo bumbo tapnon iti kasta ket sumardengan ti laban ti Iran, Iraq ken Israel tapno iti kasta maipasify met lang ag-stable man ng DJ presyo tayo nga amin apo bombo. Ta paggamok ko talagang umato amin no mas nga kasditi mapaspasama kapo bombo.